Ben de bir dışarı bakayım neler oluyor diye. Seni görmek için odana geldiğimde komodinin üstünde duruyordu yüzük. Bu kadının bunu 5 yıldır sakladığına gerçekten inanamıyorum. Bence at gitsin. Kötü şeyler hatırlatıyor sana. Leyla. Neden bu kadar üzgünsün? Vicdan azabı çekiyorum çünkü. Neden? Sen yapmadın ki bu kazayı. Neden vicdan azabı çekiyorsun? Bilmediğin şeyler var Ömer. Yorum yapma. Neymiş benim bilmediğim şeyler? Anlat. Anlat artık, kurtul şu vicdan azabından. Ben o gece... Cenk'e çok kötü bir şey söyledim. Ne söyledin? Ben başka birine aşık oldum. Ne söyledin Leyla? Çok yoruldum Ömer. Sinirlerim alt üst oldu artık. Bak. Bu olanların hiçbirinin seninle alakası yok. Tamam mı? Bunların hiçbiri bir tesadüf değil. Bunu görmen lazım. Bu onların savaşı. Ve bizi de piyon olarak kullanıyorlar. Ne piyonu, ne diyorsun? Tüm bu yaşadıklarımız, senin yaşadıkların, bizim yaşadıklarımız... Bu Yalçın Hoca ve Hakan Hoca'nın savaşıyla ilgili, bizimle ilgili değil. Bunu görmüyor musun? Tüm bu psikologlar, müfettişler bu hastaneye neden bastı sanıyorsun? Kimsenin umurunda olmayan rezil bir sapığın ameliyatı sorgulanıyor şu an. Senin geçmişte yaşadığın travman gündeme geliyor. Bunlar normal mi sence? Beni korumaya çalışıyor. Kim seni korumak istiyor? Yalçın Hoca. Hala aynı yerdesin. Uyan artık. Ne Yalçın Hoca'nın ne Hakan Hoca'nın umurunda değiliz ikimiz de. Kimse onların umurlarında değil. Onların tek derdi kendi savaşları, tek dertleri birbirlerini yenmek. O kadar basit değil. Yalçın Hoca beni Gümüşok'a çağırdı. Bileğimi öğrenmiş. Geldi. Gümüşok'a yanıma gel dedi. Ben de gelmek istemiyorum dedim. O da açık açık söylemedi ama bundan sonra ne yaparsam senin iyiliğin için yapıyorum dedi. Hakan Hoca. Ben sana ne dedim? Erol Bey'in ameliyatını kabul etme demedim mi? Ha? Bak neler geldi başına. Eski bir dost tavsiyesi. Hiçbir şey için geç değil, hala bırakabilirsin. Zaten sen vazgeçmezsen çok yakında Erol Bey vazgeçecek. Hastanenin tüm olanaklarına rağmen senin ne kadar yetersiz bir cerrah olduğunu anlaması an meselesi. Sen merak etme. Erol Bey'in fikri değişmeyecek. Hakan Hoca. Heh. Geldim. Hastaneye yatmam gerektiğini söylemişsin.
Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hocam söylediğiniz gibi Erol Bey'i tetkikler için getirdim. Erol Bey, bir yanlış anlaşılma olmuş galiba. Ameliyat için hastaneye yatırmayacağız. Ne diyorsun Hakan Hoca? Sen beni ameliyat etmeyecek misin? Yok, ben edeceğim de şimdi değil. Hakan Hoca şu an sizin ameliyatınızı yapamaz. Soruşturma gereği açığa alındı. Herhangi bir tıbbi müdahalede bulunamaz. Siz kim oluyorsunuz? Biz Gümüşok Hastanesi'nden bir soruşturma için buradayız. Müfettişiz. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ben Gümüşok'un ve Ulu Çınar'ın sahibiyim. Arzu, Yalçın Hoca'yı ara bakalım. Benim ameliyatımı yapacak olan doktora nasıl soruşturma açarmış bir anlatsın. Adımı duydum galiba. Ne güzel herkesi böyle bir arada görmek. Erol Bey. Hakan Hoca. Siz burada kalın. Sadece Hakan, Yalçın ve ben. Bana bir 5 dakika müsaade edebilir misiniz? Tabii Yalçın Hoca, müsaadesiz. Leyla Hoca'yı nerede bulabilirim? Otur. Ben de oturabilir miyim? Bana kızgın mısın? Biraz. Ama bunu niye yaptığınızı da anlayabiliyorum. Bunu anlamanı umut ediyordum. Her zaman akıllı bir çocuk oldun. Peki Hakan Hoca? O bunu hak etmedi. Onu kayırmamı, özel davranmamı istersin. Hayır, öyle bir şey söylemiyorum. Sadece bu olanlar bana pek adil gelmiyor. Sen tarafını seçtin. Seçimini yaptın. Kendin için bir şeyler isteyebilmek varken hala Hakan Hoca'nı düşünüyorsun. Bu beni üzüyor. Ama anlayabiliyorum. Bir baba evladına her zaman iyi bir rol modeli olamıyor. Bazen çocuk babasının zıttı bir karakteri kendine örnek olarak seçebiliyor. Hakan da bunun için çok iyi bir örnek. Hakkını vermem gerek. Her şey geçip gittiğinde yanında yine ben olacağım. Bunu unutma. Tabii ömrüm el verdiğince. Leyla'nın işini bitir.
Bu gerçekten hiç iyi olmadı Mine. Ömer hocam. Umarım geldim. Hakan kendisini zapt edebilmiştir. Umarım yanlış bir şey yapmaz. Daha kapının önünde dalaşacaklar. Serumumuzu Yalçın. takacağım. Tamam. Geçmiş olsun. Tekrar bakacağım ben. Geçmiş olsun. Yalçın da Leyla'yı görmek istiyor. Leyla'yı mı görmek istemiş? Evet. Geçmiş olsun. Yine kızın dengesini bozacaklar. Sorma. Elinden geleni ardına koymasın. Artık Erol Bey var. Evet. Artık Erol Bey burada. Ne yazık ki. Bir o eksikti. Neden öyle dediniz? Onu ben çağırdım biliyorsunuz. Hata etmişsin be oğlum. Yani şu an herkes birbirini yeme peşinde burada. Farkında mısınız? Yani herkes bir taraf tutma peşinde. Ben bu saçma savaşa dur demek istedim artık. Böyle mi son vereceksin Ömer? Bunun için en baştaki adama gitmen gerekmiyordu ki. Sen uyuyan da evi uyandırdın. Ömer hocam, imzalanacak belgeler var. Bakar mısınız? Yani Hakan Hoca'nın bu garipliklerini anlıyorum ama Turgut Hocam siz niye böyle şeyler söylüyorsunuz ya? Yahu biz bu şekilde Yalçın'ın ekmeğine yağ sürmüş olduk. Hakan zaten bizim Erol'la görüşmemizi istemiyordu. Şimdi sanki o bizi kurtarmış gibi olacak. Çok büyük koz verdik adamın eline. Ben bu savaşa son vermek istedim. Leyla'yı kurtarmak istedim. Tamam. Niyetin güzel. Ama sen Yalçın'la Erol birbirinden çok mu farklı zannediyorsun? Değiller Ömer. Vallahi değiller. Alo. Tamam geliyorum. Bittim ben. Bu ne ya böyle? Sen bir de buranın akşamını gör. Yok ya bundan daha fenası olamaz herhalde değil mi? Akşam konuşuruz. Murat Hocam dikiş için hazırız. Dikiş için geldim. Eldivenlerimi hemen Murat hocam bir bakar mısınız? geldim. Geldim. Murat sen git ben dikiş atarım. Abi eyvallah ya. Tamam hemen bakalım. Buyurun hocam. Geçmiş olsun. Evet. Nedir bu yaygaranın nedeni? Sen makineleri gönderecektin, işine bakacaktın. Nereden çıktı şimdi bu soruşturma işi? Bu soruşturmanın açılması gerekiyordu. Kulağıma gelen bilgiler pek de öyle göz ardı edilebilecek gibi değildi. Doğru olup olmadığını araştırmak zorundaydım. Dünkü sıkıntılı hastayla ilgili. Sıkıntılı değil. Tecavüzcü. Hakan Hoca'nın ameliyatı gerekli şekilde noktalandırmadığı söyleniyor. Kim söylüyor bunu? Alın işte. Alın işte ya bakın. Beyefendinin oğulları ameliyathanede ameliyata odaklanacağına açık arıyor. Belki hani babasından bir aferin alırım diye. Bunun belki de bir ilgisi yok. Yok ekip yollanmışmış, yok burayı daha iyi hale getireceklermiş, geliştireceklermiş. Erol Bey, ben size bunları hastanede istemiyorum dedim. Oğlunun yaptığına bakın. Bu bilgi Berk'ten gelmedi. Kimden geldi? Sedyeden mi geldi bu bilgi? Monitör mü getirdi bu bilgiyi? Çevrendeki insanlara çok fazla güveniyorsun. Kendini o kadar çok seviyorsun ki seni sevmeyen insanların olabileceği aklına gelmiyor. Hatta bütün hatalarını görmezden geleceklerini düşünüyorsun. İçime şüphe düşürüyorsun değil mi? Bunu planlıyorsun şu anda. İçime şüphe düşüreceksin. Ben de etrafımda kim varsa hepsine potansiyel ispiyoncu gözüyle bakacağım. Onlara kötü davranacağım ve onları buradan uzaklaştıracağım öyle mi? Senin işin zor ha. Vallahi. Senin bizim ekibimizin içine nifak tohumu düşürebilecek kadar kalibren yok Yalçın. Sen de meseleyi kişiselleştiriyorsun Hakan Hoca. Bence artık konuya odaklanalım ha. Bileğinizden başlayalım. Benim hatamdı. Nasıl bir hata yaptınız? Çok fazla sakinleştirici aldım yanlışlıkla. Bakın Leyla Hoca. Burada söylediğiniz her şey sizin için çok çok önemli. Meslekten ihraç edilebilirsiniz. O nedenle kelimelerinizi özenle seçmenizi rica ediyorum sizden. Bir durumdan sıyrılmak için yalan söylemem. Ben bir doktorum. O halde Cenk Hoca'nın hayatını kaybettiği o elim kazada aracın içinde siz de vardınız.
Geçmişte kalmış bir olay bu. Ne ilgisi var? Cenk Hoca ile aranızda nasıl bir ilişki vardı? Lütfen sorularıma cevap verir misiniz? Beni sen öldürdün. Beraberdik. Hakan Hoca? Nasıl yani? Bu söylenti kulağıma ilk geldiği zaman ne düşündüm biliyor musun? Benim bildiğim Hakan Hoca asla böyle bir şey yapmaz dedim. İnan seni şu kolumun ucundaki kol düğmesi kadar sevmem, değer vermem. Ama bilirim ki mesleğin söz konusu olduğu zaman gözü karasındır. O hasta yatağında yatan herkes senin için eşittir. Hastadır. Ne güzel söyledin hoca. Hakan Hoca yapmadım diyor. Sen de yapacağına inanmam diyorsun. O halde bu soruşturma niye açıldı? Herhangi bir resmi soruşturma ihtimaline karşı Hakan Hoca'nın suçsuzluğunu ispatlamak zorundaydım. Hazırlıklı olmak zorundayız. Alın işte ben size dedim ya, heykeli dikilecek adam. İyi niyet elçisi maşallah maşallah. Tamam o zaman. Madem öyle soruşturma açılsın. Eğer ortada suç yoksa ispatlanacak bir şey de yoktur. Değil mi? Bunu ben de çok düşündüm. İki arada kaldım. Eğer umduğumuz gibi gitmez de resmi bir soruşturma, inceleme başlatılacak olursa bu hastanenin ortaya çıkabilecek çok fazla kirli çamaşırı var. Misal, Leyla Hoca'nın durumu. Travma sonrası stres bozukluğu var. Söylemeye dilim varmıyor ama intihara teşebbüs etmiş. Herhangi bir psikolojik destek almamış olmasına rağmen de çalışmasına devam etmiş. Hatta bu durumu örtbas etmek için rapor düzenlenmiş. Leyla'nın bazı sıkıntıları var, evet doğrudur. Ama aşamayacağımız sıkıntılar değil. Üstelik biz ona zaten yardımcı oluyoruz. Yardımcı mı oluyorsunuz? Hasta bakıcı olarak çalışan şu kız. Kaçak çalışıyormuş. Ya siz ne yaptınız? Bütün bunlar ortaya çıkarsa bize ne yaparlar biliyor musunuz? Bu hastaneyi kapatırlar. Hakan Hoca meslekten men edilir. Daha da önemlisi sizin bu ameliyatınız riske girer. Gümüşok ekibinin bir gün çalışıp şahit oldukları bunlar. Açıkçası daha fazlasını öğrenmekten korkuyorum. O hem çok iyi bir hoca hem de çok iyi bir doktor. Ameliyatta başıma gelen şeyden beni o kurtardı. Daha önce bileğimi tedavi etti. O olmasaydı belki de doktorluğa hiç geri dönemezdim. Sizinle ilgili iddialar ve şüpheler varken hasta görmeye devam etmenizi Hakan Hoca mı istedi sizden? Hayır. İkinci bir emre kadar hasta bakmamı yasakladı. Madem kazaydı o zaman neden yasakladı? Hala kendinizi öldürmeyi düşünüyor musunuz Leyla Hoca? Aferin Yalçın Hoca, iyi düşünmüşsün. Takdirimi kazandın. Ne demek, benim görevim. Hakan Hoca, bak sen de artık şu Yalçın Hoca'yı düşman olarak bellemekten vazgeç istersen. Bak senin açık bıraktığını o kapattı. Gümüşok Hastanesi'ne her ne kadar sorumluysa da ona bağlı olan her yerden ve herkesten de sorumludur. Ya adam kendi hastanesini batırmak ister mi hiç? Bu hastane onun değil Erol Bey. Bizim, çalışanların. Öyle mi? Evet. Tamam o zaman. Gider vergi levhasına bakarsa kimin adı yazıyorsa onudur. O zaman şöyle yapalım. Siz bu hastanedeki personeli bir çıkarın bakalım burada. Burası içinde vergi levhası olan bir betonarmeye dönüyor mu dönmüyor mu o zaman görelim. Hastaneyi hastane yapan şey makineler de değil. Hastaneyi hastane yapan şey doktorlar, hemşireler, personel Erol Bey.
Hakan Hoca doğru söylüyor. Haklısın. Bu sebeple herkesi gözetecek şekilde davrandım. Endişelenme. Bu durumu halledeceğiz. Nasıl halledeceksin? Buraya bir 10 kişi daha mı yollayacaksın? Biz uyurken rüyamızda acaba bunlar neler görüyorlar diye başımıza mı dikeceksin adamları? Bir dakika. Bu işin çözümünü bulduk. O doktoru işten çıkaracaksın. Kimi? Leyla'yı mı? Evet. Bak, benim bu işlerle uğraşacak vaktim yok. Zamanım daralıyor. Bu hırgür işini hobi gibi icra ediyor olabilirsiniz. Belki aranızda keyif de alıyor olabilirsiniz. Ama benim bunlara vaktim yok. Bu oyunlarınızı benim ameliyatımdan sonraya bırakın. Benim günlerim sayılı. Şimdi sen müfettişin lafından çıkmayacaksın ve başımıza başka bela açmayacaksın. O kadını da derhal işten çıkartın. Erol Bey. Leyla Hoca bu hastanenin en güvenilir doktorlarından biridir ve... Tamam yeter. Lafım bu kadar. Leyla Hoca'nın Gümüşok Hastanesi'ne transfer işlemlerini hemen başlatabiliriz. Hoca uzatmayın. Yollayın gitsin o kadar. Erol Bey henüz toplantıdan çıkmadığı için şu anda bir bilgi veremiyorum. Ben size geliş saatimizi bildireceğim. Teşekkürler. Siz yok sayınca ben yok olmuyorum yalnız. Bir baş selamını da mı esirgeyeceksiniz? Sahte samimiyetten ve nezaketten hoşlanmam. Bizim seninle konuşacak bir şeyimiz yok. Ama konuşmadan bildiğimiz şeyler var. Değil mi? Biz sizinle aynı taraftayız biliyorsunuz değil mi? Biz seninle aynı tarafta falan değiliz. Hiçbir zaman da olmadık. Efendim Erol Bey. Tabii, hemen geliyorum. Yalçın hocam, ne bilgi vereyim herkese hocam? Bazı kayıplar var ama onun dışında her şey yolunda. Kayıplar derken hocam? Bülent sen de iyiydin bu sefer. Es geçemem. Estağfurullah Yalçın hocam. Ya ben ne yaptım ki? Her şeyi siz düşündünüz. Ya Yalçın hocam, bu arada ben de herkese her şeyin iyi olduğunu, sorun olmadığını söyleyebilirim değil mi ekibime yani? Hakan soruşturma bitene kadar doktorluk yapmayacak. Nasıl yani? Yapmayacak mı? Ne yapacak peki? İşte gözümüzü dört açacağız. Yapacağı her hareketten haberdar olacağız. Anlaşmanın dışına çıkacak olursa hemen müdahale edeceksin. Tabii. Erol Bey nihayet doğruyu yanlıştan ayırt etmeye başladı. Senin de yeni görevin hayırlı olsun. Bana mı dediniz hocam? Yeni görevin diyorum, hayırlı olsun. İşini bilen bir adamsın. Bize böylesi lazım, böyle devam et. Çok teşekkür ederim Yalçın hocam. Onur duydum hocam. Hepimize hayırlı olsun. Hocam, beni sevmiyor ya. Sevmiyor. Bektaş. Müdürüm, öğrenebildiniz mi ya? Ne olmuş? Ya ne olmuş? Soruşturma bitene kadar Hakan Hoca'ya doktorluk yapmak cız. Yasak yani. Yasak. Haydi bakalım bir de bununla uğraş. Bir de bununla uğraş. Hocam,
Leyla hocam. Ben sabah sizi öyle görünce çok üzüldüm. Gerçekten özür dilerim. Niyetim sizi üzmek değildi. İyi misiniz? İyiyim ben. Merak etmeyin. Gerçi nasıl iyi olacağız ki? Soruşturma bitene kadar Hakan Hoca'ya görevden el çektirildi. Ne? Vallahi öyle. Ne diyorsunuz? Nasıl olur öyle bir şey? Maalesef. Berna. Geldim şefim. Buyurun şefim. Gökçe'yi de alıp hibrite geliyorsunuz çabuk. Tamam şefim. Onur. Gel. Ne? Onur gel diyorum. Tamam. Selin. Şefim bir şey mi oldu? Olmadı gel. Kapat perdeleri. Çabuk. Geldim. Hastanedeki olağanüstü durumun farkındasınız değil mi? Hakan Hoca bir daha bu hastanede doktorluk yapamayacak diyorlar. Maalesef. Leyla Hoca da görevden alınabilir. Hepimiz mi soruşturma geçireceğiz? Yok artık ya. Oldu olacak hastaneyi kapatsınlar tam olsun bari. Ameliyata girenler sorgulanacak önce. Hani şu adamın bastığı ameliyat var ya. Niye ki? O koşullara rağmen hasta kurtarıldı. Ben bir şeyler duydum. Yani Hakan Hoca'nın şey yaptığını düşünüyorlar. Adam sakatlandı ya. Tamam Sevil, tamam. Sonra konuşacağız bunları. Onur, Ayperi ile konuş. Bir süre ortalarda görünmesin, tamam mı? Niye şefim? Kaçak işçi çalıştırıyorlar demişler Onur. Tamam ben konuşurum. Al bak iyi ki geldiler diyordun. Ne oldu? Hepimizin düzeni bozuldu işte. Ben o anlamda dedim. Bana niye şey yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz çocuklar? Ben ne diyorum size? Siz ne yapıyorsunuz ya? Hastanede olağanüstü bir durum var diyorum. Kavga etmeyin. Birbirinize daha çok sarılın diyorum. Dikkatli olun diyorum. Tamam mı? Tamam. Apandisit gibi gözüküyor. Bir de ultrasonla bakalım biz. Berna hemşire. Berna hemşire. Şefim, gideyim mi? Git. Hiçbir şey belli etme ama dikkatli olun. Tamam şefim, siz merak etmeyin. Geldim hocam. Peki şefim, Hakan Hoca'nın görevden el çektirilmesi Leyla Hoca'nın olayıyla alakalı olabilir mi? İşte her şeyi bahane ediyorlar. O yüzden dikkatli oluyoruz. Tamam mı? Tamam. Şimdi dağılıyoruz. Bunları unutmayın. Hadi işinizin başına. Okey. Hani iyi olacaktı? Ne olacak böyle? Evet. Bunu ben dedim değil mi Bektaş? Evet. Müdürüm, hatta benim işe başladığım gün söylemiştiniz siz bunu. Ha, Bektaş'la bana böyle bir konuşma çekmiştiniz ya. Ha. İşte ne bileyim saç ekiminden falan da bayağı bir bahsettiniz ama sonuna bunu eklediniz, ben çok iyi hatırlıyorum yani. Peki siz bana güveniyor musunuz? Ben güveniyorum. Valla ben de güveniyorum müdürüm ya. Heh. Gençler bakın. Hiç umudunuzu kaybetmeyin. Uluçlar Hastanesi her zamankinden daha güzel olacak. Hiç merak etmeyin. Yani sadece birazcık bir dişimizi sıkacağız yani. Ne oluyor? Bırak ya bıraksana. Bırak. Bıraksana. Aha bizim Kadir. Bektaş fırla. Bektaş Suat sen de fırla. Fırla. Bıraksanıza bırak. Hadi. Bırak beni. Hadi. Bırak. Bıraksanıza beni. Sakin Kadir. Karışmayın. Karışmayın istemiyorum. Karışmayın. Hayır. Ah be Kadir'im. Ah be Kadir'im. Kadir kardeşimiz sanatçı bir kardeşimizdir. Her 2-3 ayda bir böyle özgün sıkıntılarla kendine zarar verir. Ama hiç bugüne kadar kafası üzerine çalışmamıştı. Müdürüm bir şey soracağım. Bu sanatın hangi dalıyım? Sanatın Ne duruyorsun burada misafir gibi? Git yardım etsene. Bir şey yok. Allah'ım yarabbim. Sanki sanattan anlıyormuş gibi. Gir.
Leyla? Hocam ben gidiyorum. Bir dakika, tamam. Bugün bir şeyler konuşuldu ama hiçbir resmiyete bağlanmadı. Gerek yok. Ben zaten o rapordan çok ümitli değilim. Hayır, bu şekilde kestirip atamazsın Leyla. Niye ümitli değil misin? Hocam psikolog bana hala kendini öldürmeyi düşünüyor musun diye sordu. Ben cevap veremedim. Leyla, bak ne olur. Tamam, gerekirse Erol Bey'le ben konuşurum. Bunu hallederim. Hocam ben Hakan hocamın sizin başınıza daha fazla bela açmak istemiyorum. Tamam mı? Elbette ortalık karışmış olabilir ama hep beraber konuşup çözebiliriz bunu. Lütfen. Israr etmeyin lütfen. Ben burada durmak istemiyorum. Hayır, kabul etmiyorum. Sen burada kalabilmek için hizmette olmayı göze almadın mı? Ne demek şimdi burada kalmayı istemiyorum? Ben Yalçın hocamla Hakan hocamın arasında kalmak istemiyorum hocam. Yalçın Hoca? Yalçın hoca benim vasiyimdi. Onun sayesinde doktor oldum ben. Leyla? Sen iyi misin? İyiyim, bir şey yok. Nasıl bir şey yok ya? Sen bayağı ağlamışsın. Bir şey canım sıkıldı öyle. İyiyim şimdi. Ömer mi sıktı canını? Belki ne ilgisi var? İyiyim dedim, tamam. Nereye böyle peki? Lojmana mı gidiyorsun? Yok. Gidiyorum. Nasıl, nereye? İstanbul'a. Ben de İstanbul'a gidiyorum. Götüreyim seni de. Yok, gerek yok. Kendim giderim. Ya gidiyorum zaten. Hadi götüreyim seni de. Hem soru da sormam. Anlaştık? Hadi. Çocuklar gergin. Ama ben tembih ettim hepsine. Sırasıyla hepsiyle konuşacaklar biliyorsun. Ama ya bugün acil çok yoğun. Yarına kadar sarkabilir, yetiştiremezler. Sarkacak tabii. Onların istedikleri de bu zaten. Ne kadar uzarsa o kadar iyi. Hocam, ben Leyla Hoca'yı o halde görünce bir de sizin durumunuz. Alo Turgut. Mine, Leyla orada mı? Yo değil. Kim var? Hakan Hoca ile Ömer Hoca. Tamam, hoparlörü aç. Hoparlörü açayım. Tamam açıyorum, bir dakika dur. Açtım. Leyla gitti. Herkesi kötü duruma düşürdüm. İstifa ediyorum dedi, gitti. Psikolog kendini öldürmeyi düşünüp düşünmediğini sormuş. Cevap bile veremedim hocam dedi. Ya. İşte işgüzarlığın acı sonu. Acı sonu. Ya özür dilerim, ben bir an öyle yapmam doğru olacağını düşündüm. Ya tabii canım, tabii Hakan hocam. Ya Allah aşkına, yani sonuçta kötü niyet olabilir mi ya? Kötü niyet olabilir mi hocam ya? Sen değil miydin eskisinden daha çok birbirimize sarılmalıyız diyen? Evet. Ben diyordum. Ama bizimkiler için diyordum. Bizim çocuklar için. Ne malum onun Yalçın adamlarından biri olmadığı? Ya hocam. Yok artık ya. Yuh ama ya, siz nasıl böyle bir şey düşünürsünüz? Hakan, kendini bile aşıyorsun bazen. Niye? Gerçekçi olduğum için mi?
Buraya gelen herkes onun arkadaşı değil mi? Hatta buradan oraya geri dönmek için neler yaptığını biliyoruz değil mi? Yalan mı? Her şeyi dedim bana tamam ama bir hain demediğin kalmıştı. Tek başına hastaneyi ne hale getirdiğine bak. Bir bak. Bir dakika bu müfettişler benim yüzümden mi geldi? Ben mi ameliyat ettim Bir adamı? saniye İhsan, bir saniye. Öyle kapattı yüzüme ya. Ben mi sakat bıraktım? Tabii ya. Doğru. Ameliyatta dedim acaba o sözde şeytanlığı kim gammazlayacak diye. Aklıma ilk gelen de Berk'ti. Çünkü ilk şüpheli oydu. Halbuki asıl köstebek filmin sonunda çıkıyormuş ortaya. Ne kadar mantıklı değil mi? Bir taşla iki kuş. Önce Berk'i düşür. Ne de olsa ilk şüpheli. Sonra Hakan Hoca'yı göm. Sonra ne olacaktı? Leyla ile mutlu mesut mu yaşayacaktınız? Pembe panjur hala moda mı? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Sen peki aynaya baktığında ne diyecektin? Çok merak ettim. Aşkım için yaptım mı diyecektin kendi kendine? Leyla Hoca için sattım Hakan Hoca'yı mı diyecektin? Ne diyecektin? O adamı sakat bıraktın değil mi? Ben bunu kimseye söylemedim ama şu an emin oldum. Sen o adamı bilerek sakat bıraktın. Şimdi de böyle garip bahanelerle kendini aklamaya çalışıyorsun. Sen kendi prensiplerine ihanet ettin Hakan Aydıner. Kendi kurallarını yıktın. Bunu ilk kez ve son kez söyleyeceğim. Bu odadaki herkes bunu iyice kafasına soksun. O ameliyatta ne yaptığımı söyleyebilecek tek bir kişi var. O da kim biliyor musunuz? Hakan Aydıner. Ömer, bugün ne yap, ne et, Leyla'yı buraya getir. Eğer getiremezsen istifa dilekçesini işleme almak zorunda kalırlar. Efendim? Berk, Ömer ben. Yoldayım. Ne istiyorsun? Ben Leyla'yı arıyorum da Suat en son senin yanında görmüş bahçede. Nerede olduğunu, nereye gittiğini biliyor musun? Bir şey söyledi mi sana? İstanbul'a gidiyoruz. Yanımda şu an. Nasıl? Senin yanında mı şu an Leyla? Bayağı yanımda işte. Hatta seni duyuyor. Siz şu an neredesiniz? Dedim ya İstanbul'a gidiyoruz. Leyla hemen geri dönmen gerekiyor. O artık çok zor. Yani bayağı geldik sayılır çünkü. Hem ne ya sen çok ilgilendin. Biz iki yetişkin insanız. Berk keser misin şunu, komik değil. Leyla bak, biliyorum zor zamanlar geçiriyorsun. Ama hemen geri dönmen gerekiyor. Hakan Hoca, Mine abla, herkes seni çok merak etti. Ben dahil, lütfen. Ömer şu anda bunu konuşmak istemiyorum. Leyla bak ben... Berk ne yapıyorsun ya? Ne oldu ya? Bir uyuduk geldik, her şey birbirine karışmış. Ya bak, şimdi İstanbul'a girelim. Bildiğim çok iyi bir pizzacı var. Gidelim, oturalım, konuşalım. Hı? Ne dersin? Ben gideceğim. Tamam, bir şeyler yiyelim, konuşalım, sonra yine git. Bırak! Ya beyefendi, beyefendi, kardeşim. Henüz sakin olun beyefendi. Henüz kafanızdaki yaraya müdahale etmedik. Durur musunuz? Etme kardeşim. Kafamdaki yaraya da müdahale et.
Bahar hemşire, siz de lütfen yardım eder misiniz ya? Hocam yaklaştırıyor mu? Yaklaştırmam! Ya yeter be! Murat hocam bir buraya bakar mısınız? Senin... Dur! Hocam, buraya da bakabilir misiniz? Acil bir durum var. Tamam. Sakin olun beyefendi. Ne var Murat? Hocam ben bittim ya. Acildeyim, ben böyle bir şey görmedim. Muratçım sıkacağız dişimizi biraz. Hepimiz zor durumdayız. Hocam tek doktorum, insaf. Sıkayım dişimi de. Nereye kadar sıkayım? Ne demek tek doktorsun? Ben şimdi sorarım bunun hesabını. Dur! Sevil tutsana! Allah. Hocam. Murat hocam. Peşlerindeyim. Berk de İstanbul'a gidiyorlarmış. Bir şekilde ulaşacağım onlara. Akşam getireceğim. Merak etmeyin. Tamam, tamam. Ne oluyor burada? Ne oluyor? Kadir yine mi sen kafanı gözünü kırdın geldin buraya? İğne gösterin şuna bayılsın. Sakinleştirici vurun. Ben bakacağım Gökçe. Leyla ile Ömer'den haber var mı? Leyla İstanbul'a dönüyormuş Berk'le beraber. Ömer de peşlerinde. Hastaya tedavi yapamıyoruz. Çok ağrıyor ya, ağrıdan duramıyorum. Tamam ben şimdi sana buraya birazcık sakinleştirici vuracağım. İyi gelecek o, tamam mı? Tamam. Cümletten hayırlı akşamlar. Şşt! Doktor, bak buraya. Doktor yok mu? Alo! Beyefendi sakin. Sakin olun. Acil bir vaka var. Şöyle geçin siz lütfen. Geçin. Akşam olmadan şov başladı desene. Murat Hoca da tek başına. Kadir, Kadir pansuman yapacağım sana. Yine geldin başımıza bela geldin. Bülent hocam tek doktor olur mu ya? Sus o zaman. Bu ne İhsan Bey? Ha, vallahi öyleymiş ha. Yine baş hemşire. Murat Hoca neden tek başına? Doktor yok. Leyla Hoca? Ha o gitti. Ömer Hoca nerede? Ömer Hoca dün gece nöbetteydi. Ama ben... Berk Hoca? Cuma günleri izinliymiş. Hak ediyor tabii canım. Bu aralar çok yoruldu. Ya Suat nerede? Bektaş nerede? Ya arkadaş çarşı mı pazar mı burası ya? Bu ne böyle ya? Sen varsın sen. Yok artık. Koskoca başhekim yardımcısı. Beni açığa aldılar. Bunun keyfini sürüyorum. Hatta yukarı çıkacağım, güzel bir kahve içeceğim. Belki satranç oynarım. Kadir, doktor bey. Bu ne ya? Çekil ya. Alın bunu ya. Bu ne? Leş gibi kokuyorsun. Güvenlik. Beğenemedin mi müdür? Güvenlik. Başımı ağrı versene be. Sen de Kadir. Kadir. Ayıp ettin müdür. Ben bunu unutmam. Otursana. Sakin olsana lan. Seni bak kafam. Ya hemşirelerimi benim rahat bırak. Yat buraya. Tam yat bari. Sana. Kadir! Lütfen oturur musun? Zorluk çıkarma, hadi. Nasıl ya? Yine yaptın yapacağını Kadir. Aferin sana, burada hepimizi uğraştırdın. Afiyet olsun. Teşekkür ederiz. Yani belki bu halimle bile beni güldürdün. Öyle pizza mı yenir? Beni bırak da sen anlatsana. Ne oldu? Pizza yiyelim dedin, geldim. Ben bir şeyler yaşıyorum, evet. Bir şeyler oldu ama
Onları Ömer'le bile konuşmak istemiyorum. Seninle zaten konuşamam. Kusura bakma. Bu biraz ağır oldu. Öyle. Ya ben de ağır şeyler yaşıyorum. Gümüşok'tan yollanmış bir psikolog beni teftiş etmeye geldi. Teftiş derken? Rapor hazırlıyor. Atacaklar beni. Yok, o sana yardım içindir. Yardım için olsa anlardım. Ama öyle değildi, bunu anlayamadım. Niye bunu yaptıklarını anlamadım, sordukları soruları anlamadım. Ama cevap verdim hepsine. Sadece tek bir soruya cevap veremedim. Hala ölmek istiyor musun diye sordum. Bir tek buna cevap veremedim. Bana bir dakika müsaade eder misin? Sen hayatımdaki en zorlu vakalardan biriydin. Yaptığın o korkunç şeyleri duyduktan sonra o zavallı adamın acısını içimde hissettim. Kadına ve çocuğa eziyet etmek. Bu ne korkunç bir şeydir. Bir insan daha ne kadar korkunç olabilir ya? Ama bir an düşündüm, biliyor musun? Bir saniye de olsa aklımdan türlü şeyler geçti. Diyorsun ki içten içe bu insan müsveddesinin hayatta kalmaması lazım. Nefes alması dahi hakkı değil diyorsun. Senin masada kalman lazımdı. Ve bunu yapmak benim için o kadar kolay ki. Hani şöyle yaparsın ya, bir parmak şıklatmak kadar kolaydı. Ufak bir kesi, hafif bir baskı, seni cehennemin dibine yollamak için yeterliydi. Ama yapmadım. Yani niye yapmadım diye soruyorum kendime. Ya yapamadım, bunun cevabı yok bende. Niye bu cani yaşıyor hala ve sen bu caninin yaşaması için ameliyathanede neden elinden geleni yaptın diye soruyorum. Yok, cevabı bende yok. Veremiyorum. Mesleğime ihanet edemedim. Seni cehennemin dibine gönderirdim ama mesleğime ihanet edemedim. Umuyorum ki sana verilen cezanın mislini çekersin. Kat kat fazlasını çekersin. Senin bu hastanedeki görevin benim sınavım olmakmış. Ve ben sınavı verdim. Ve benden duymuş olma. Uyanınca da senin sınavın başlayacak. Seninle sınavın başlayacak.
Baba ben Leyla'ya yardımcı olalım diye söyledim sana bileğini. Şimdi benim üzerime kalacak her şey. Üstelik Hakan Hoca'yı da üzerime salmış oldum. Sen işine bak. Ne diyorsam onu yap. Affedersiniz. Hanımefendi nerede? Hanımefendi gitti efendim. Mine ile Yalçın baş başa. Nihayet uyudu. Kadir Efendi ne oldu lan? İşte böyle uyuturlar adamı, tamam mı? Elinize sağlık Mine hemşire. Onurum, geçmiş olsun. Sağ olun şefim. Ha, yedin iğneyi zıbardın değil mi Kadir? Yok mu ya bize bakacak bir doktor? Ya birader bunu yeri uyuttuk bu deliği zaten. Bir de sen oradan şey yapma Allah aşkına. Hadi kardeşim. Ne yaptın lan? Hakan hocam. Hakan hocam. İhsan abi. Abi. İhsan abi. Elini çek. Elini çek. Koordinasyon müdürlüğü teklif ettiler hocam. Üstüne de para verdiler. Yaparlar. Yani ben çaktırmadan aldım, sonra da size geldim. İyi yapmışsın İhsan. Aynen böyle devam. Onlarla birlikte hareket ediyormuş gibi görünmeye devam. Siz nasıl diyorsanız öyle Hakan hocam. Yani sonuçta evet hayallerimiz var. Yani hepimizin hayalleri var. Ulu Çınar'la ilgili, kendimizle ilgili. Ama yola çıktığımız insanları satacak kadar değil hocam. Biz seni biliyoruz. Sağ olun hocam. Sapanç! Turgut'u arayın, ameliyata alıyoruz hemen. Kurtar beni hocam. Turgut'u arayın! Hakan Bey. Bana verilen yetkiye dayanarak size şunu söylemek zorundayım. Eğer bu ameliyata girerseniz meslekten men edilirsiniz.